kus pime on miskit pole teha. Lauba pihta haamliga astub peale real. Lauda nurgas pime on miskit pole teha. Lauba pihta haamliga astud peale real. Lauda nurgas pime on miskit pole teha. Lauba pihta haamliga astud peale real. Lauda nurgas pime on miskit pole teha. Lauba pihta haamliga astud peale real. Lauda nurgas pime on miskit pole teha. Lauba pihta haamliga astub peale real. Lauda nurgas pime on miskit pole teha. Lauba pihta haamliga astud peale real. Lauda nurgas pime on miskit pole teha. Lauba pihta haamliga astub peale real. Lauda nurgas pime on miskit pole teha. Lauba pihta haamliga astud peale real. Lauda nurgas pime on miskit pole teha. Lauba pihta haamliga astud peale real. Lauda nurgas pime on miskit pole teha. Lauba pihta haamliga astud peale real. Lauda nurgas pime on miskit pole teha. Lauba pihta haamliga astud peale real. Lauda nurgas pime on miskit pole teha. Lauba pihta haamliga astud peale real. Lauda nurgas pime on miskit pole teha. Lauba pihta haamliga astud peale real. Pime on miskit pole teha, lauba pihta haamliga astud peale real. Lauda nurgas pime on miskit pole teha, lauba pihta haamliga astud peale real. Lauda nurgas pime on miskit pole teha, lauba pihta haamliga astud peale real. Lauda nurgas pime on miskit pole teha, lauba pihta haamliga astud peale real. Ma ütlesin pime on. Tere hommikust, me oleme siis Puuluup, mängime Hiiu kandleid, oleme siia taha ühendanud erinevat elektroonikat, efekti blokid ja looperi. Ja Hiiu kannel tegelikult on innovatsiooniga ja innovatsioonitabudega väga isiklikult seotud. Sellised dramaatilised sündmused leidsid aset Vormsi saarel 140 aastat tagasi, kui sinna saabus misjonär Lars Johan Österblom. Ja tal oli mitmeid innovaatilisi ideid, mida Vormsil ei olnud siiamaani kasutusele võetud. Näiteks seiteti majadele korstnad ja põrandad ja hakati nüüd pesema ja hügieeniga ühesõnaga tegeldi kõvasti. Kool ehitati kolm tükki lausa saarel, enne ei olnud ühtegi vist. Ja seega käis kaasas ka võitlus sellise moraalse lodevuse ja moraalsete selliste ja kõlbeliste murede vastu. Näiteks naistel olid liiga avarad dekolteed, rahvariietel olid üldse nagu liiga ilused ja siis Österblumi järgsed rahvariided on sellised turvaliselt mornid ja samuti, noh, Vormsil oli 13 kõrtsi kujutage, et eks ole Vormsi saare peal, et 1880 ei olnud neist enam ühtegi järel ja
ei olnud ka kuskil enam kohta Hiiu kannelt mängida ja tegelikult ei olnud vajagi, sest et oli selge, et Hiiu kannel meelitab inimesi tantsima ja see on samuti selline, noh, selline moraalne igand, kombelõtvuse tunnus. Ja, aitäh, Ramo. Noh, selline tüüpiline moraalselt allakäinud 19. sajandi keskpaiga Vormsi leik. Nii et traditsiooni me võime vaadata kui midagi, mis on sellise innovaatilise ja moderniseeruva maailma jaoks tõke, mida tuleb ületada. Samas on ka tõesti selliseid vastupidist suhtumist traditsiooni, eriti sageli võib-olla sellises rahvuslikus diskursuses, kus me vaatame mineviku kultuuri ja elukorraldust kui midagi, mille pole tagasi püüelda, midagi, mis sisaldab meie jaoks mingisuguseid eeskujusid ja noh, see võib minna sellise nagu pisut liialdatud tagasi püüdmise ihaluse juurde, kus me püüame täpselt kopeerida ja hakkame vaidlema oma vahel, et kes õigemini kopeerib seda mineviku, kes oskab täpsemini teha nii nagu vanasti tehti ja see on taga on teatud selline eeldus, et on eksisteerinud mingisugune muutumatu neitsilik kultuur kontaktidele suletud ja sealt on olnud meie jaoks on see kuidagi nagu selline, mille poole me peame tagasi vaatama kogu aeg. Noh, rahvamuusikute jaoks näiteks väljendub see sageli selles mures, et kas me ikka mängime piisavalt autentselt ja ega jumala pärast mõni spetsialist ei vaata halvasti, kui me laulame mingisugust vana laulu natukene teistmoodi, kui võib-olla tema arvab, et võiks seda teha. Ja no meil puuluubiga on ka see mure, et kas me ikka oleme, näiteks me oleme esinud Viljandi folgil, et kas me oleme ikka piisavalt Viljandi ja kas me oleme piisavalt rahvamuusika. Õnneks vist ikkagi oleme. Ja teine mure on mul siis, kui ma tutustan puuluupi oma tuttavatele, ütlen, et mul on selline lahe bänd, mängime Hiiu kandleid ja siis ma pean kohe kiiresti lisama, aga meil on looper ja elektroonika ja meil on siin Ramo Teder, kes on noh, pastakas, eks ole, selline undergroundi staar ja noh, et jumala pärast keegi ei arvaks, et me oleme, noh, minu on need Tallinna sõbrad siis, et me oleme teinud mingit rahvamuusika ansamblit, kuigi tegelikult tahaks teha. Ja noh, antropoloogina välitöötel käies on mind tabanud sageli selline tunne, et ma nagu tahaks kirjeldada üles seda kultuuri, kus ma viibin, et näiteks Põhja-Kaanas, matusrituaale uurides, need kestavad seal nädal aega, eks ole, ööd päevad läbi ja ma püüan neid nagu kirjeldada, püüan üles täheldada, mis toimub, mis järjekorras siin edasi. See on nagu üks osa sellest, mida ma tahan seal teha, aga see on alati väga keeruline, sest et ei ole nagu sellist staatilist, stabiilset asja, et inimesed ütlevad, et me teeme selles järjekorras niimoodi neid asju, alati niimoodi on alati mingid vaidlused, tülid, noh, mõeldakse, et teeme nii, tegelikult tehakse teistmoodi. Et kultuur on nagu avatud, elakultuur on avatud pidevatele muutustele, innovatsioonidele ja isiklikele individuaalsetele mingitele eripäradele vajadusele kohaneda. Ja võibki minu arvates öelda, et traditsiooniline kultuur nii mineviku plaanis kui ka siis, kui me vaatame teisi kultuure, et ta on kogu aeg oma olemuselt ikkagi innovaatiline teatud määral. Ja kui ta ei ole seda, siis ta on noh, surnud traditsioon. Ja see, et ta on avatud muutustele, et see on ka meie jaoks sellise, see teeb ta huvitavaks ja külgenõmbavaks meie jaoks ja annab meile võimalusi sealt inspiratsiooni saada. Ja ka on ta üleüldiselt nagu väga kasulik, et kui me Hiiu kannel tasemel näiteks oleks Ramoga hakkanud viiuleid mängima, et siis me tõenäoliselt ei oleks see toom peale nagu sattunud selle teedeksile, et meie tehnilise taseme juures, eks ole. Aga Hiiu kandle mängijatena me oleme raudselt maailma top 50 seas. Ja kuna me sellised virtuoosid oleme, siis me teeme nüüd veel ühe loo, siis viimane lugu ja see juba viitab märksa sellisemale kaasaegsemale traditsioonile pisut. Thank you.
aastal juubel, suur viinaku, juubeldab rahvas juhei, au, on igal aastal juubel, suur viinaku, juubeldab rahvas juhei, au, Virumal kuivaks ei jää ükski kaev, mausoleumi ees ta maandub õhulaev. Virumal kuivaks ei jää ükski kaev, mausoleumi ees ta maandub õhulaev. Ma olen sinu unistus, mis sul on käes, ma olen su probleemitus ja välja pääs. Ma olen sinu unistus, mis sul on käes, ma olen su probleemitus ja välja pääs. Ma olen õnn, ma olen armastus, ma olen tõnn, üks mõtte kangastus. Ma olen õnn, ma olen armastus, ma olen tõnn, üks mõtte kangastus. Au, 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 au. Zombid käivad unes ringi, kannavad seal valgeid kingi. Zombid käivad unes ringi, kannavad seal valgeid kingi. Zombid käivad unes ringi, kannavad seal valgeid kingi. Zombid käivad unes ringi, kannavad seal unes valgeid kingi. Zombid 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 Thank you.